Ene o julnugol ɗum ko golle on jiiɗo nani. Ɗum non non imaamu ɓe yaafo ɓe acca haqqe. Ko ɗum woni waɗi kadi yaa ɗo taƴoowo tokka tun, himo yiɗi julnugol, himo yiɗi tun wi'eede yo o julnu. Mo anndi julnugol na golle makko. Goo goo o jogaaki fiqhi salaat. Ɗiɗi ɗiɗi on janngi makko on sella. Tati tati on hunjaaki ko ɗuuɗi. Nayi nayi on na o imaamu. Moodi an ar juula ɓaawo yimɓe ɓe. Wallahi min ɗo on ƴetta e an few. Beru ko wonɗe wallindirde ɗo kon. Giddangol piiji ndan jawle yimɓe ɓen. Go'o. Ɗiɗi, ardagol. Tati, fewjugol. Nayi, julnugol. Wallahi, sa janngi julnugol ɗaɓɓe. Sa tigi a janngi ɗo, a kenndi ɗo, juuliɗe ɗen fof ko miiraabu ma. Mo kala no faala ya julna. Sa yimɓe no mooɓondiri, a pertike tun pilaasiiji ma ardagol ɓe. Ɓuttaniima dog, a heɓataa gajja. Fewja feŋo. Si hawrita an ka fewjateeɗo e mun, ɓuttaniima dog. Ko ɓe fewji, o ɓe ti hollite. Ya jokka haaju ma. De sa heɓiino janngira, ma heɓiino ɗaanora. Kono a wi'a wooreni o, a wi'a wooreni o, a wi'a wooreni o, ɗa fewja, ɗa fewja, ɗa fewja, ɗa fewja, boni moƴƴi ko, si moƴƴi, a jaaraama. Si moƴƴaani, a rondike. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال المصنف رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Nadbu, ko ɗon de? Ha? Nadbu tartib. Yiɗeede rewnindirgol Alqur'aana on no o winndori non. Faslun, fensitande. Qala al ulama, karamokooɓe maaki. Ko ɗum ɗoo woni ko considirtee kon. Haula'i humul ladina yu'taddu qawluhum fi ddin. Al ulama humul ladina yuballighuna anillahi wa an rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Ko ɓe yottinanta en ittude e Allah e Nelaaɗo makko. Ko non si ɓe inni ad-din, ko qala Allahu wa qala ar-rasulu wa qala al-ulama. Ad-din, hadhihi al-aqwalu thalath. Ibtida'an min as-sahaba ila yawmina. Joni sahaba en haa hewti ɗo, karamokooɓe ɓen ko ɓen ɗon konngol mun kontetee ka diina. Ko ɓen konngol muɗum woni ko konsidiraa ka diina. Al-ikhtiyaru, suɓeede nden, an yaqra'a, ay al-qari'u, nde janngata janngoowo on, ala tartibil mushafi, e dow rewnondirgol kaamilu on. Ala tartibil mushafi, e dow rewnondirgol kaamilu on. Fa yaqra'u al-fatihata, thumma al-baqarata, thumma ala imrana, thumma ma ba'daha ala tartib, thumma ma ba'daha, ay ba'da ala imran, ala imrana, thumma ma ba'daha ala tartib. E dow no rewnondiri non, hannde binndi men ɗin hiɗi ɗuuɗi, kono ɗi metta janngude, ko firetee kon kadi ɗuuɗa. Ɓaa ɗo nde, fa yaqra'u al-fatiha, thumma al-baqarata, thumma ala imran, thumma ma ba'daha ala tartib. A gaynii goy. Wa sawa'un, no fota ter, qara'a fi salati, e nder julde nden, aw fi ghayriha, maa ko hinaa e nder julde nden. Hatta qala ba'du ashabina, hatta qala ba'du ashabina, haa wi'i sa yoga e wondiɓɓe amen menen Shafa'iyankooɓe, waɗi Imaamu Nawawi ko 100% Shafa'iyankeejo. Ɗum non woni ka nder julde, woni naa ka nder julde. Masalan, naa ya cubbitu, ƴettaɗa seeɗa jannga, ya ƴettaɗa seeɗa, sa janngay, rewnindir ko wonɗa e janngude kon. Ka julde kadi ko non. Ida qara'a fi raka'ati al-ula, masalan, o anndi haqqille goɗɗo no oora. Maa ɗum holla yimɓe ɓen tun, fiqhi as-sala no warre non. Julde nden no watte tanawwu. Ida qara'a fi raka'ati al-ula, si o janngi e darnde aranere nden, suurata qul a'udhu bi rabbin nas. Ngol ɗo cortewol. O jannga wen, e anndi ko naasi mi ƴetti ɗo, ara ta'ayyana alayka suuratal Baqara ba'da al-Fatiha. Yaqra'u fi thaniyati ba'da al-Fatihati min al-Baqara. Masalan, jannga ɗo, ƴetta tun haw, cuppetti ƴetta naasi. A bonaali, ya mahin tun. Ɗoo ko si tawii a alaa fiqha salaati ma poɗa. Si ɗa mari fiqha salaati, porte sortie no woodi. O jannga Fatiha haa o gayna. O ƴettan ɗum, o somdito, bismillahi rahmani rahim. Alif lam mim. Dhalikal kitabu la rayba fih, hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Allahu akbar. No heddi ɗo ñaawete enen. Ko ko janngaa ɗo e naasi kadi ko honno? Parce que ɗo problème ji ɗin ɗo luubete tun. Cheikh Fawzan, Cheikh Albani, hiɓe ka sifatu salatu nabi, hiɓe ŋeerini ɗum. An tutila rak'atal ula, rak'atal thaniya, yani akthara min al ula, aw an tusawihima. Ɗum noon on anndi ɗi leyleeji ga, joom en amma naɓi naasi, ta aɗa anndi taw cortol kala ko binndi jelu. Wonaa aayeeje ɗen goy. Sellataa few. Ka janngidaa ɗo, bi maana, sabbihisma e Gaasiya e julde wo julde sinaa juma maa iidi. Parce que sabbihisma ɗa duwa anndude ko binndi jelu, ko binndi jeetati. Gaasiya ɗa duwa anndude ko binndi jelu, ko binndi 11. Sellataa ka janngidaa ɗo kadi, e suurata Shamsi e suurata Layl. Sinaa ɗum haɗa waɗi ko haɗa kon non tigi, an takuna raka'atul ula, yani an takuna raka'atul thani akthara min al thani, min al ula. Suuratu Shamsi ko binndi jeeɗiɗi. Suuratul Layli ko binndi jeetati. Jooni an si a ndaari tun ɗin ɗiɗi no ardondiri. O. Ko Suuratu Baladi e Suuratu Shamsi janngoɗaa. Suuratu Baladi ko binndi jeenayi, Suuratu Shamsi ko binndi jeeɗiɗi. Suuratu Layli e Suuratu Wadduha. Suuratu Layli ko binndi jelu, binndi jeetati, Wadduha ko binndi joyi. Ɗon no yaadi. No woodi ƴettooɓe man, no woni ko, no woni ŋalaw. No woodi ƴettooɓe ɗo, no nette wa samaa'i wa taariqi. Binndi jeego, ɓe yaa ɓe ƴettoya lam yakuni. Fii lam yakuni, lam yakuni ko binndi 10. Al qaari'a, wa samaa'i wa taariqi ko binndi jeego. Jooni darnde ma aranere nde woni binndi jeego, darnde ma sakkitorde nde woni binndi 10. Hada khata'u fahis. Ɗum waɗi aray, ɗo kadi jooni heddo no mesirano, ene naasi ko jelu, naasi ko binndi tati. Naam. Aha. Jooni ɗi ɗi jannguɗaa, alif lam mim, haa ka ulaa'ika humul muflihun, ɗo wona ya binndi nayi e guddu. Ma binndi nayi. Ene on to alaa, on to on nette, ka honno, ka. Walladina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna. Daroɗaa ɗon. Ɗon a heɓi binndi ɗiɗi e fecco. Binndi ɗiɗi e fecco yaada e binndi tati bete a ɓurda gokku. Kono almuhimmu do, a waɗay mura'at tartibu suwar. Waɗa mura'at, ñaani on nette, tulul qira'a. Juutugol ko janngaa kon. Cheikh wono ñande o aray ɗum. Ditte ɓaawo seeɗa yafe. Mini ditte ɓaawo seeɗa, aray ɗum woni hakkunde, wala, barakallah. Naam. Ɓe holli wondema, qala ba'du ashabina. Ko mone maakude Imaamu Nawawi. Ko mone ba'du ashabina, yoga e wondiɓe amen ɓe, on ko Saafa'iyankooɓe ɓe. Wi'i yoga e Saafa'i e wondiɓe amen, Saafa'iyankooɓe ɓen, wa yustahabbu, hino yiɗaa, idha qara'a suratan, si o janngi cortewol, an yaqra'a ba'daha allati taliha, nde o janngata ngol hikkiingol ɗon. Wa dalilu hada, dalil ɗum ɗo, anna tartibal mushafi, tabitino rewnindirgol kaamilu on, tabitino rewnindirgol kaamilu on, innama ju'ila hakada li hikma. Ɗum ko waɗira rewnindirgol o kaamil, ɗum ko wonande ñeeñal. Innama ju'ila hakada, anndu ko waɗira ni rewnindirgol kaamilu on wano ni. Ko li hikmatin, ko wonande on ñeeñal. Fa yanbaghi, no haani, an yuhafada alayha, ala madha? Ala al hikma ya rajul. Li hikma. Ko tartibu on non? Tartibu ko muzakkar, ya Muhammad Samba. Hikma. Ɓandi, wa yanbaghi an yuhafada alayha ala ma, ala al hikmati allati ju'ila li tartibil mushaf. No haani ka reene e dow Ñeeñal rewnindirangal kaamilu on. إلا فيما ورد الشرع باستثنائه. Si wonaa huunde ko joli shari'a on e ittintingol ɗum. Wano honɗum? كصلاة الصبح يوم الجمعة. Ene o julnugol ɗum ko golle hunjiiɗo nani. Ɗum non imaamu ɓe yaafo ɓe acca haqqe. Ko ɗum woni waɗi kadi yaa ɗo taƴoowo tokka tun, himo yiɗi julnugol, himo yiɗi tun wi'eede yo o julnu. Mo anndi julnugol na golle makko. Goo goo o jogaaki fiqh as-salaat. Ɗiɗi ɗiɗi on janngi makko on sellaa. Tati tati on hunjaaki ko ɗuuɗi. Nayi nayi on na o imaamu. Moodi an ar juulaa ɓaawo yimɓe ɓe. Wallaahi min ɗo on ƴetta e an few. Beru ko wonɗe wallindirde ɗo kon giddangol piiji ndan jawle yimɓe ɓen go'o. Ɗiɗi, ardagol. Tati, fewjugol. Nayi, julnugol. Wallaahi, sa janngi julnugol ɗaɓɓete. Sa tigi a janngiiɗo, a kendiɗiiɗo, juuliɗe ɗen fof ko mihraabu ma. Mo kala no faala ya julna. Sa yimɓe no mooɓondiri, a tertike tun pilaasiiji ma ardagol ɓe, ɓuttaniima dok, a heɓataa gaño. Fewja feŋo. Si hawri tawi an ka fewjeteeɗo e mun, ɓuttaniima dok. Ko ɓe fewji o ɓe ti hollite, yaha jokka haaju ma. De sa heɓiino janngira ma heɓiino ɗaanora. Kono a yaw wooreni o, a yawreni o, a yawreni o, ɗa fewja, ɗa fewja, ɗa fewja, ɗa fewja, boni moƴƴi ko moƴƴi, a jaaraama. Si moƴƴaani, a rondike. Jawle yimɓe ɓen tertoɗe. Wota toro ɓe, wota duumu ɓe, wota ñawlo ɓe ronka yoɓude, wota détournu ɓe. Feere alaa ɓe yiɗe. Terto jawle yimɓe ɓe. Sa yiɗa ndaara kon to patron jo jooɗori ɗo, a jogani o. Anu siɗa waɗde ɗo yewtere, ko lowɗa e bindi o, a luuboto tan. Mo kala ka jooɗori, a joganaa kon tigi fos. A torataako mo, a doomataa mo, a ñawlaaki mo. An ɗum kadi, ko lanɗo ka ma, ko a lanɗo ka ma. Himo wurni hoore makko, ɗa wurni hoore ma. Jooni heddi onon ɗiɗo ɓurɗo hulde Alla o, on ɓuri. Kanko ɓuri ko mari ko wujjetee, kanko mari ko détournetee, kanko mari ko hulanaa, an kon, bindi maa ndi ka yaaɗa, sa yahi ka duuso a naɓoray ɗi. Sa ari janngugol a addoray ɗi. Sa yahi surrugol goɗɗo a naɓoray ɗi. Amma ɗo patronjo, si ƴetti ɗo walisiwal conci naɓori ɗo ka berɗe, ma addori ɗo juulugol futuro fof inna yo feeti. Ɗum waɗi haray wattanen fondo e ɗum ɗon moƴƴa, kon ko sariya on joli. Kon ko joli sariya on e ittintingol ɗum, كصلاة الصبح يوم الجمعة. Hono julde subaa nden yande juma, يقرأ الأولى سورة السجدة. E si o hunjaaki non. وفي الثانية, ɗimmere nden, هل أتى على الإنسان. E si o hunjaaki non. Ko non kadi haray, وصلاة العيد, walla ko salata? Yamma Samba. Ko salata walla ko salati? Tokora ɗo kon, ko salata walla ko salati? Ha? Salati. Limaada? O, yilto ɓaawo kadi. كصلاة الصبح. Kaafu tasbihi on. Onon kadi a felli kuccital, a lanndanooma a waɗuma naaki. A fus, a perdi point ma on. Ko tokora an heɓi ɗo 5 points. Kono na وكصلاة الصبح. On faami de? وصلاة العيد. On faami ɗon de? Wawan ko atfu ka kaafu on, no kaafu tasbih. Mma Samba addi nahawu on, o addaali lanndal ngal. Naam. وصلاة العيد في الأولى قاف، وفي الثانية اقتربت الساعة. Darnde arande nden suuratu Qaaf, ngol ños cenɗe tati. Ɗimmere nden suuratu Qamari, ngol ɗon kadi binndi ɗiɗi e hunto. وركعتي سنة الفجر في الأولى قل يا أيها الكافرون، وفي الثانية قل هو الله أحد. وركعات الوتر في الأولى سبح اسم ربك الأعلى، وفي الثانية قل يا أيها الكافرون، وفي الثانية قل هو الله أحد والمعوذتين. Haray ene ɗum ɗo non, karamokooɓe Saudi ɓen no jogii ɗo sunna raka'at, yo men nete witiriire nden ko qul huwa Allahu faqat, ko yoga ba'dul malikiyya faqat. A waawi wonde Saudi duuɓi 4, tawa a nanaade qul ya ayyuhal kafiruna, yani qul huwa Allahu no wattida e qul a'udhu bi rabbil falaq. Ko woni Saudi kon fop, ko nde wootere Say Sudaysi waɗi nde wootere pet. Mi nantaali kadi. Ka Madina ko men juuli ko fop. Makka ko men juuli ko fop. Kadi kamɓe fop saffe witiri ko qul, yani ko sabbi isma, qul ya ayyuhal kafiruna, qul huwa Allah. A nene jooni taƴa tokka on débrouillgol ɗo, Wadduha ma Wattiini ma ɗum, Alqari'atu mal Qari'a. Yani, nannditata sifa ɗum ka darnde aranere, watta ɗum honno, alhakumu takasur, watta qul. Yajuuzu. Yajuuzu, no dagii. Kono sunna on, ene tigi tigi on. Amma non ɗoo, on anndi ɓee ɗoo Shafi'iyankooɓe wonde kamɓe kadi mutaakhiruna e maɓɓe, no e mutaakhiruna ka Maliki. Ɓe adday piiji tawa hara ɗi lunndii ko ɓe innata kon ashaabu sunan. On faamii ɗoo ka? Na Alhaji Bakar, on ɗum ɗoo faaminike ka? On ɗon laaɓi cer. Walaw khalafa al muwalata, sinno janngoowo on lunndike, yaani honɗum? Ko rewnondirande ka ko honɗum? Hikkondirgol ngol. Hikkondiral ngal, maa hikkondirgol ngol. Muwalaat e tartiib, tartiibu rewnondirgol ngol, muwalaat hikkondirgol ngol. Sinno o lunndike hikkondirgol corteeji ɗin, fa qara'a suuratan la tali al ula, fa qara'a suuratan la tali al ula, o jannga cortewol hara na hikkingol e aranol ngol, aw khalafa tartiiba, maa ɗum o lunndo rewnondirande nden, fa qara'a suuratan summa qara'a suuratan qablaha. Cortewol ko attini jaaza, kono ɗum ɗoo ko fii anndingol yimɓe ɓen mo janngiri non no selli, taway ɗum e ngurndan ɗan fof ko nde wootere. Faqad jaa fi bidhalika atharun kathira. Gomɗii arii e ɗum ɗon janngugol cortewol. Ani si wi'aama muwalaat, ko janngugol cortewol goo diwa hikkingol ɗon ngol yaha yeeso. Si wi'aama tartiib, ko janngugol cortewol yiltitoo ɓaawo maggol. Anndaa si faamike. Ɓe inni, faqad jaa bidhalika atharun kathira. Gomɗii arii e ɗum ɗon batteeji. Atharun jam'u e, jam'u athar. Athar ko honɗum? Ko honɗum woni athar? Eyyo, ko batte. Na ɗum kadi. No waɗi goɗɗum goo kadi. Ay, Muhammad Juma. Wi'aama hadha athar. Qawlu sahabi. Hadha hadithun wa hadha atharun. Al hadithu huwa qawlu rasul. Wal atharu huwa qawlu man? Qawlu sahabi. No ara bil aks. Ara wonde ɓe inna hadha hadith, tawa hara ko qawlu sahabi. Ɓe inna hadha atharun, ɓe inna anir rasul. Kono ko ɓuri wonde aghlabi, ɓe inna yuhkamu shay'u bit taghallub. Huunde ko ñaawirte ko ko ɓuri ɗuuɗude kon. Ka wi'aama hadith, ko maaku Nelaaɗo. Si wi'aama athar, ko qawlu sahabi. Ko ɗum ɗoo woni aghlabi. Naam, faqad qara'a Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fi ar-rak'ati al-ula min as-subhi bil Kahf, wa fi ath-thaniyati bi Yusufa. Ɗon haray khalafa madha huna? Ɗo? Khalafa madha? At-tartib. Ka on tigi janngi. Gonngol, o janngi ɓaawo o ko tartib. Ka o janngi gonngol, o diwi ngol. Masalan, jooni, janngon ɗo on no e nette suuratu Al-Munafiquna. Iwon ɗon yahon, ƴettoyon, yani on no e nette suuratu Al-Ma'arij, o ko muwalaat. Wala son faami? Ok, amma non tartib, ƴetton ɗo, wonno ɗo suuratu, honno, suuratu, no e nette, honno, Al-Haqqa. Ƴettito ɗon, ƴettoyon Kabara. On aray kono. Hay ta khalafa tartib. Ko si on tigi janngi ɓaawo on. Si tawii ɗi arii ardondirde. Si anndi ɗo ɗi ardondir. Anndi ɓen ne, wa idha ijtama'a, yani ta honno, wa idha ijtama'a tafarraqa, wa idha tafarraqa ijtama'a. Amma si o wii tun khalafa al-muwalat, sawa'an qara'a ma qablahu wa qara'a ma ba'dahu wa qara'a, yani honno e nette, ko a janngu gonngol, diwa gonngol janngoyangol, khalafta tartib wa khalafta al-muwalat. Si a janngi gonngol, a yiltitike ɓaawo ngol ɗon, a janngoy, khalafta tartib wa khalafta al-muwalat. Kono si hawri muwalat e tartib ari, muwalat on ko ƴettu yeeso, diwa. Jannga suratal Ma'arij, ƴetta ɗon, janngoya surata ya jinni. Ok. Amma non si hawri ko ɗum, ɗama tartib on, haray on tuma ƴetta on ɗum, jannga suratal Ma'arij, ƴettoya suratal Saff. Sikka mi anndaa si faamike. Ɗo kon ko wa idha ijtama'a. Amma wa idha tafarraqa, no wawi si hawri wi'ama ɗo jooni on no e nette, ɓe inna ɗum ɗo ko on no e nette al-awthan. Wi'ama al-awthan, faqat hara yashmalu madha? Ahsanta Muhammad. Yashmalu al-mujassama wa ghayra al-mujassama. An si wi'ama ɗo ko al-asnam. Ɗon kadi madha? Faqat Yashmalu maada? Al-mujassama wa ghayra al-mujassama. Kono si wi'aama ɗo, al-asnaamu wal awthan. Al-asnaamu wona honɗum? Lil mujassama. Al-awthanu ya Alhaji Madali. Al-awthanu ƴetta honɗum? Ghayrul mujassama, wano piɓoy, wano talkoy, ko ɗum wiyetee ghayru kaydiyoy, ko ɗum wiyetee ghayrul mujassama. Amma on tuma asnaamu on ƴetta konkoronje ɗen, sifa ngi, hono ne siliwi beeluwi, ki kalaare nde bolon bataru ndun ɗo, no nete, honno taneri, jiidiraare nde kurun gorokun, e ka aéroport ɗo, oya taƴunooɓe ceeni ɗin, tan, ngal ñemetewal ɗo, tan accu ngal ara ɗon dey. Nannge ngal de. Yaasi. Voilà. Yaha non soodoyoɗaa, parce que men defiima ɗo soodoyagol. Ñamete, no luuɓi haa feƴƴi. On faami ɗo si muwalaate e tartiib. Ɗum ɗo ƴetti qabla ibada wo si ko ɗi ardondiri goy. Amma so wi tun khalafal muwalata. Ɗon sawa qara suratan wa qara bima qablaha. Ɗon haray khalafa al-muwala. At-tartib, qara suratan wa qara suratan ba'da surata allati taliha. No wiiruɗen ni, jannga Mulki haa gayna, yaha ƴettoya Ma'arij. Ɗo haray khalafta al-muwalata si ko kanko tun janta. Khalafta al-tartiba si ko kanko tun janta. A'a, jannga Ma'arij haa gayna ƴetta surata Saf. Ɗo kadi khalafta, ɗo kadi al-muwalata, kono ko non kadi at-tartib. Amma non si ɗi ardondiri, aray tartib on wona won qabla on. Muwalata on wona ba'da, kono hara ngol hikkaaki e ngol ɗon. Faamike? Tigi ɗo faamike ka? Deƴƴi de, on faami mawɓe? On faami ko mi yewti ɗo kon? Ça fait ko tartib e muwalata. Si ɗi ɗiɗi ɗi ardondiri, muwalata on, ko janngugol, on e nete cortewol haa gayna, diwa gonngol, janngoya wonngol ɓaawo hikkingol ɗon. Tartiibu on, anndi ko si ɗiɗi ɗi jantodaama, anndi muwalaat en woori. Tartiibu on, janngon cortewol haa gaynon, yiltitoɗon ɓaawo maggol, ko attingol, janngoyon ton. Amma non si ko huunde wootere janta, ko muwalaatu tun, ɗon so on janngu qabla, so on janngu baada, fof ko fof. Si tartiibu kadi, si on janngu, si wi'aama khalafa tartiiba, hara ko ɗum ɗon tun, si ko qabla janngirɗon, si ko ɓaawo, si ko baada janngirɗon. Sikki ɗo faamike non jooni? Ɗo koy ɗi binndi na firigol ɗi ngol, ma janngugol ɗi. Alaa binndi, ɗi ɗuuɗi ɗi metta janngude hay seeɗa. On yi'ay ɗo en gayna jooni. Naam. Wa qad kariha, on nani ɗo Umar radiyallahu anhu. Ɓe janngi honɗum? Ɓe janngi fi rak'atil ula sura min as-subhi bil Kahf. Ɓe janngoy wa fi thaniyati bi surata bi Yusufa. Ɗo haray khalafa, ɓaaɗe ɗiɗi ɗa ɗum noon, tartiba, tartiba. Wa qad kariha jama'atun mukhalafata tartib al mushaf, ko ɓe ɓuri jogaade arjahul aqwal. Fop heyno kaamil o winndori noon, janngiri noon. Donc, sa janngi simoore nden ko hikkiinde ɗon nden. Kono mi ko mi waali ɗo, ko ngol julnugol ko golle hunde. Eyo kan. Naam. Ɓe inni wa qad kariha, gomɗi añi jama'atun jama mukhalafata tartibil mushaf, lunndagol rewnondirgol kaamilu on. Wa rawa Ibnu Abi Dawuda anil Hasani. Si wi'aama anil Hasani ni faqat tun hara waɗaaka taqyidi. Ko Hasan non? Hasanul Basri. Hasanul Basri ko jeyaaɗo kibaaru tabi'in. Ko non on innete Ibrahimu Nakha'i. On kañum kadi ko jeyaaɗo e tabi'in. Ibrahimu Nakha'i. Kono no heewi tuma ɓen Imaamu Nakha'i. Ganndo fiqiha moolanaaɗo, kono heɓaano kurkaaɗi mazhabu makko. Ibrahimu Nakha'i, Ibrahimu Nakha'i. On non ko ganndo moolanaaɗo, himo goy, ko tabi'iyul jalil. Tabi'iyul jalil. Kono o heɓaano, anndi ɗo duɗal ngal huɓɓi woo si ngal mari honɗum, renndinooɓe. Ko honno woni renndinooɓe? Ɗaalibaaɓe wakkilotooɓe jannga. Tawa sa maayi ma a nawni, ma hay siɗa wuuri, ɓe semmbina. Aya ɓe sincoya duɗal nokku goo. Ɓen na ko hombo woni jannginde ɗo? Ɓen na ko taalibaajo Ceerno Kaari. Ko duɗal makko no. Na ɓe inna e faggateeri ɓiɓɓe maa ɓen ko faggateeri hombo? Na kasbu awlaadi ko kasbu man? Kasbuka anta. Nde oya wiino baabe mun no finni ɗum, no toroo mo, toroo mo. Nelaaɗo ɗo e wiide ko a jonnuɓe nde ɓe lanndi ɓe, "Anta wa maaluka liman? Li abika." Tañini ɓutti, ñaari ɓorti ka. Ɗum no jeyaa e tardugol taw kontugol ko waɗani yumma mum e baabe mum. Ɗon ara jeyaama e tarduɓe ɓen hay sa waɗi. Nelaaɗo wi'aali gonde baaben ma lanndi ma ujo ɓenni, "Anta wa maaluka li abika." An e jawdi ma ndi fof ko ben ma jeyi. Li annaka anta kasbu walidika. Fa kasbuka kasbu walidika. An ko a faggateeri baaba en ma. Ko baaba en ma faggi ma. Kamɓe faggiti ma. Yumma ma e baaba ma huma sababa wujudika fil hayati ba'da mashi'atillah. Ɗum kadi baabaajo wartotaako fii no waɗi ɓiɗɗo mum. Fiw. Ka fiya ɗum noon, na yiya goɗɗo ƴettuɗo janngi e lubbagol ɓiɓɓe mum de, ɓe waray on ɗon. Ɓen, ɓikke ko menen anndi ɗum. Na ɓe togo e guri ɗin. Eyo, sa ɗinni ɗo e men, ɓe wiimi ka fiqiha. Ka kon nenete ka kitaabul hudud, baabaajo wartortaake fii no wari ɓiɗɗo muɗum. O yagginte non. Kasi ko yo yaka itikaafu to ɓaho, yo annda goɗɗo warataake. Naam. Annahu kana yakrahu, kanko e, honno, ko egga e Hasanul Basri, annahu kana, kanko e Hasanul Basri, kana, waɗatno, yakrahu, mo aña, an yuqra al Qur'anu, nde al Qur'an on janngirte, illa ala ta'lifihi fil mushaf, si wonaa e dow wallifande mayre on, fil mushafi, ka nder kaamilu. No nde walliforaa non, ay no nde, honne, no nde walliniraa non. Wa bi isnadihi sahihi. Woni kadi on non, on nenete e tuugorde mayre sellunde nden, an Abdillahi ibn Mas'udin radiyallahu anhu, annahu qila lahu, o wi'anano, qila lahu, o wi'anano, ay goɗɗo wi'anno. Abdullahi ibn Mas'ud ko Nelaaɗo maaki mo no faalaa janngude deftere Alla nden no nde tippori non, yo janngu e juuɗe Abdullahi ibn Mas'ud en. Mo inne Ibnu Umma Abd, mo inne Abdullahi ibn Mas'ud, Tamimu Dari, wa kadhalika katibul wahyi non, kono no wiyetee? Zaid ibn Thabit, wa kadhalika Ubay ibn Ka'b, ko ɓe wiyetee généraux ji ɗin ka Qur'aana. Nelaaɗo maaki faalaaɗo janngude Qur'aana on no nde tippori wo yo janngu e juuɗe ɓe. Abdullahi, jentoɗen Abdullahi ibn Mas'ud ɗo. Kadi o ko jeyaaɗo e as-sabiquna al-awwalun. Allah no wacci ɓe e suuratu Tawba. Ɓe o wi'ana, ɓe anndi o yaarata wi'ani mo, ɓe faaɗa heɓude ndaygu e juuɗe ceerno. Inna fulanan yaqra'u al-Qur'ana mankusa. Wo tabitino kaarijo, ɓe wowli innde makko. Himo jannga Alqur'aana on tawa ko nde waylitaande. Inki'as. Yani wattira ko woniri ɓaawo ko yeeso, wattira ko yeeso ko ɓe addoya jooni koy ɗum. Fa qala dhalika mankusul qalbi, on ɗon kadi ko waylitaaɗo ɓernde. On ɗon waylituɗo Alqur'aana on ko waylitaaɗo ɓernde nden. Ko mo ɓernde mun nden waylita, on waylitata kaamil on. Jannga ko acci, yani adora ko sakkiti kon, sakkitora ko adii kon. Wi'ugol sa Arabu yuhibbuna an yuqaddimul muakhkhira wa yakhir, ɗum ko e lugal Arab. Wonaa e kaamilu Allah on dey. Nden a tertoray nde ala ta'lib. E yi'ugol ɗo, annahu kana yakrahu an yuqra al-Qur'anu illa ala ta'lifihi fil mushaf. Wa amma qira'atu surati min akhiriha ila awwaliha fa mamnu'un man'an muta'akkidan, fa innahu yudhibu ba'da durubil ijaz, durubi ko aqsam, wa yuzilu hikmata tartibil ayat. Amma non, janngirgol cottewol ngol, iwra ka sakkitoode maggol, yaara ka arande maggol, ɗum ɗon ko haɗaa ɗum haɗande tentunde, fa innahu no janngirgol non, yudhibu ba'da durubil ijaz, ɗum naɓay yoga e pecce. Si wi'aama durubu, ko aqsam. Yoga e pecce ronkingol Alqur'aana on, ko ɗum ittata yoga e pecce ronkingol Alqur'aana on, addugol sifa mayre. Wa yuzilu hikmata tartibil ayat. Ɗum ɗon kadi ittay honɗum ñeeñal rewnindigol aayeeje ɗe. Masala wano wi'ugol ɗo, kufuwan ahad, lam yulad, lam yalid, Allahu samad, qul huwa Allahu. هذا اقرأ القرآن من أوله إلى آخره. كفوا أحد، لم يولد، لم يلد، الله الصمد، قل هو الله. Anndi a janngi ɗo, a janngi qul huwa Allah ngol fof ka. Kono an kon tawi ruɗa. Min akhirihi, e min akhiriha iwa madha? Ila awwaliha. Wa qad rawa Ibnu Abi Dawuda an Ibrahim an-Nakha'i al-imam at-tabi'i al-jalil. O kadi ko imam. O ko niveau Imamu Malik en. Naam. والإمام مالك بن أنس أنهما, kanko imaamu, عن إبراهيم النخعي الإمام التابعي الجليل، والإمام مالك بن أنس أنهما كرها ذلك, ɓe añii ko no mi janngiri ɗaa ni. من آخر السورة إلى أولها. Sikki mi addi ɗo, وبالمثال يعني يتضح المقال. نعم، وأن مالكا كان يعيبه أو يعيبه. Ɓe laatino ko kamɓe Imam Malik ɓe ala honno. Ɓe aybinayno janngirgol no, ويقول, ɓe inna, هذا عظيم. Ɗum ɗo ko huunde mawnunde bakkaat, hawniinde. وأما تعليم الصبيان, ɗum ɗo ko من المستثنيات. Amma anndingol paykoy tosokoy ko من آخر, kono non naa من أول، من آخر السورة إلى أولها. Wonaa no mi janngiri ɗaa nii dey. Ɗon haray ko honɗum? Sa janngay Qul huwallahu ko janngay ngol, iwra ka arande maggol, jannga ngol. Yo sa gayni, ƴettoya tabba. Sa gayni, ƴetta إذا جاء نصر الله. Sa gayni, ƴetta قل يا الكافرون. Sa gayni, ƴetta Kawsara. Ella wala ɗum e paykoy koy. وأما تعليم الصبيان, amma janngingol paykoy tosokoy koy. Jannginira koy من آخر المصحف, darsu men on no himmi mo jiddan, e immorde ka sakkitoode kaamil on إلى أوله فحسن. Haa faade ka arande makko, ɗum no moƴƴi. Iwra Naasi yaha haa Baqara. Parce que si a fuɗɗorii suuratu Baqara, kaamil on a haaɓay mo. A heɓataa kadi ko juulira. A heɓataa ko juulira. ليس هذا من هذا الباب. Ko mi waawi en sensitande. ليس هذا من هذا الباب. Ɗum ɗo laataake jeyangal e ngal ɗo damal ngal wonɗen. ليس هذا, laataaki jannginirgol paykoy koy nii, من آخر المصحف إلى أوله, wano jeyangal damal من آخر السورة إلى أولها. فإن ذلك, tabitiino jannginirgol paykoy koy nii, قراءة, فإن ذلك, tabitiino ɗin ɗon jannginji ɗiɗi, قراءة متفاضلة, ko jannginji on ɗum ɓurduɗi, متفاضلة, ɓurduɗi, في أيام متعددة, e ñalaaɗe kadi kontaaɗe. Waɗi non, jannginji ɗin ko ɓurduɗi, wayra alaa ko cottewol daɓɓol wonɗaa e janngude. Yaha yaɗa ta hewti juutugol. Aɗa ko non non haa tawoya, kono kadi ko في أيام متعددة. Amma ɗaa non ko fii honno, في ثواني. Maa o fii honno e ndette honɗum, في دقائق. Ko e segonduuji, maa ɗum e leereeji. Anaa leereeji ka ɓen minitaaji. نعم. فإن ذلك قراءة متفاضلة. Tabitiino ɗum ɗon ko janngin ɓurduɗo, في أيام متعددة, e ñalaaɗe kontaaɗe, مع ما فيه من تسهيل الحفظ عليه, wondude e huunde ko woni e muɗum, immorde e newingol hunjagol ngol e dow homɓe. عليهم على الصبيان. ضمير يعود إلى الصبيان. والله أعلم، ونسبة العلم إلى الله أسلم. Haray ɗen anndintinna kala faalaaɓe henndaade application Docteur Mouhamadou Wuri Bari on e application Duɗe Diina TV on, en wi'ay ɓe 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 ka Play Store. Si ɓe ari ka Play Store, ɓe winnda ko koyten hiɗen winnda yeeso maɓɓe ɗo. Si ɓe winndi ɗum ɗo Duɗe nii tun, ɓe ɗaɓɓita. Si ɓe ɗaɓɓiti, yaltiranay ɓe ni, heno Duɗe Diina TV on, heno application Docteur on, ɓe kilika e o application ɗo, ɓe ñoƴƴa ko kolloy koy sappoto ɗo, ɓe waɗa ni, ɓe télécharge mo. Si ɓe télécharge o ɗo, ɓe waawi ñoƴƴugol ko yiltitorte ɗo, ɓe yiltito kadi. Ay waɗani no téléchargeade, ɓe kilika e o ɗo, ɓe télécharge o ɗo kadi. Si ɓe télécharge o ɗo kadi, haray gasi, ɗi fow ɗi woni ka téléphone maɓɓe, haray ko nii woni ko gerdoton. En aray tun woni ka Play Store, winndiren ni, waɗen ɗaɓɓiten. Si en ɗaɓɓiti hino application ji ɗiɗi kala ɗo, on sayi e télécharge on ɗi. So on gayni ɗi télécharge ude, on udditay ɗi. Si en udditi, heyno ko nii yaltirta. Si en faalaama heɗaade, en kilikay e gooto ɗo. Ɗo kay non ko audio ji woni ka, ko yii heɗagol mum ɗo no weli fii, ha. Si en ari ɗo ni, si en faalaama heɗaade, en waɗay ni tun woni. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ɗo kay no neɓane en yaltugol hara hiɗen yumannaade, ɗo ni. Ɓe heɗaade wonɓe e seedaade. Haray ko. Naam, ɗo hino application ji ɗin, hino Duɗe Diina TV on, haray ko no men faalno hollude, miɗen encourage on, mi wakkilo seeɗa non ka Play Store, waɗan ko men holli on kon ɗo, on ɓeyda neɓugol nafoore, inchallah. Haray ɗen anndintina, kala faalaaɓe henndaade ɗiɗo ka YouTube, no organisori, yo ɓe yahu ka YouTube, ɓe winnda Duɗe Diina TV, siga no yiɗon no winndora ɗo ni. Binndol boɗewol ngol yalta ɗon, ɓe ñoƴƴa e maggol, talihun kun kadi yalta e ɗon, ɓe ñoƴƴa e makkun, siga no yiɗon no girda ɗo ni. Ɓe waawa henndagol ɗiɗo question réponse ji e ɗiɗo bayanaaji ka chaîne meɗen YouTube ton, no timmiri e no organisori. O wi'i ko ni winndirton Duɗe Diina TV. So winndiri ni on ɗaɓɓiti, on yi'ay chaîne on. So on yi'ii mo, on yi'ay binndol boɗewol ngol ɗon no wi'i yo on abono, ñoƴƴon e maggol, talihun kun kay yalta ɗon, ñoƴƴon e makkun, siga no yiɗon no gerda ɗo ni. Yewtereeji feƴƴuɗi ɗin on waaway ɗi henndaade. Arooji ɗin kadi on waaway ɗi hendaade. Ton kadi hino organisé. Ɗon anndi ka Facebook ɗo organisata. Ton non on waaway yaagol hara no organisé. Haray ɗon faala, on wi'ay ko karamoko kaari mi heɗoto, hara ko yewtereeji on ɗon tun heɗoto ɗon. Si ko an Docteur Mouhamadou Wuri Bari. E karamokooɓe ɓe yetten ɓen hiɗen feƴƴina maakuuji muɗum ka Facebook ɗo fow. Haray meɗen wasiya on, yo on seena ka YouTube ton. Waɗa no min holliron ɗoo ni, abonné ɗon, on ɓeyda heɓugol nafoore, inchallah.